Kamanakan barajo ka mamak, mamak barajo ka pangulu, pangulu barajo ka mupakaik, barajo ka nan bana. Selanjutnya yang menghormati Bapak yang tidak asing lagi bagi kita, alhamdulillah rahmat bagi kita mendapatkan seorang Bapak Kapolres yang berdasarkan dari pondok pesantren. Beliau lah nampak di kito tadi basamo, ambo cukup bangga. Walaupun sakali ko basamo jo beliau, tapi ambo cukup bangga dan akan ambo sampaikan nanti di mano-mano. Alhamdulillah, selanjutnya yang menghormati Bapak Kamtibmas, selanjutnya Bapak Ibu Camat atau yang mewakili, selanjutnya Bapak Anggota DPR, selanjutnya Bapak Wali Nagari, Wali Korong, Bamus, selanjutnya para pengurus pembangunan Musajik Nagari Raya Koto Mampang Kapuang Takuang. Oke, Bapak Ibu, maingek jo manimbang karano wakatu lah 23 sangah. Ari lah 23 sangah, Ibu. Kecek urang Malaysia, 23 sangah. Bersyukur kepada Allah tentunya kewajiban, berselawat kepada Rasulullah juga kewajiban kita bersama, yaitunya Nabi Besar Mustafa Muhammad, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Malam ini malam yang bersejarah bagi kita. Insya Allah, 2 hari lai kita akan meninggalkan tahun Masehi. Tahun Masehi ini bukanlah tahun yang sebenarnya, cuma tahun rekayasa kafir. Ulang ya, tahun Masehi bukanlah tahun sebenarnya. Bulan kalender ko tidak benar. Ndak picayo, ujilah awak dah. Kini tanggal bara, Bu? Tanggal 9 bara kini? 29. 29 tu, Ibu, kiro-kiro bulan bara gadang tadi tu? Oke lah, pilih lah. 29. Tapi kenyataannyo kini, Bu, ado lah bulan. Ai, berarti ndak benar tu kalau itu bulan. Itu arti, Bu. Kalau bulan Islam tu benar. Kini bara ko, 22 ari Timbuah misalnyo. Jadi bulan pas. Pergantian bulan tu pun, pergantian tahun tiok bulan Muharram pas. Jadi, yang benar itu hanya agama Islam. Lain daripada Islam tu ko, kau dah TK. Malam tadi, Bapak Ibu, ambo di Banten, Bapak Ibu, di Ciledug. Ambo katokan, kalau ado surang je kafir di dalam musajik ko, barangkek pulang, pulang dari dapia. Malam tu kafir tu, dalam musajik je, siap. Iyo, aja, ambo di KSR Jamaah Aceh tu, cak, Ikatan Keluarga Sungai Rambai. Sungai Rambai tu kabupaten kota. Batas, kan? Ah, iya. Juga ambo sampaikan, ambo bangga, Bapak Ibu. Sabab kalau ado urang kafir masuak musajik, den dapia. Ado kini siko bana? Lah takantuak bana? Di talok aja lagi sangat dua, eh. Nah, merajuk daripado saran-saran dari guru-guru tadi, dari pemuka-pemuka tadi, intinya apa? Di malam tahun baru itu, kita ndak lagi tahun baru itu. Di malam tahun pergantian bulan atau pergantian tahun itu, usahokan karajo yang bermanfaat. Itu isi kecek urang tadi. Usahokan karajo nan bermanfaat. Kalau kambang api dipanggang, apo manfaatnyo samo ko malah tiok tahun awak kajuan? Cubo tanyo ko kaciak. Cubo sampai kaciak je guno, eh. Tu baru dari karajoan patang. Cubo anak-anak dek nak mamanggang tu. Mati ya. Nah, ambo tadi Bapak Ibu mau masuak aja ka musajik, Bapak Ibu mau caliak di tumbuh pakir oto sabaliak, nampak dek ambo itu nyo tema acara awak, sampiang e gambar ambo. Seolah-olah mambuek tema tu ambo, Bapak Ibu. Tapi ndak apa-apa, ambo suko dan sanang bana ati ambo kapado wali nagari di siko. Temanyo sasuai bana dengan situasi dan kondisi kito. Kenapa tu? Hidup takkan pernah bahagia, hidup takkan pernah indah. oto tu, Pak. Kalau di jalan elok-elok je, ditampuah sanang bana dek oto tu. Dah cari ibu cubolah. Ado tu naiak oto motor. Tapi cubolah lu ka jalan nan buruak. Barajo kancak sancak oto ciek kan? Bia ciek, kan, gadang lo ati ciek, walaupun oto ciek, jalan ciek, oto kami basamo. Bia kalau basamo basuo, Pak. Kalau dah basuo tu nak sangka lah. Wakil bupati, awak pakia. Tapi inyo diaja dek Pak Ali Mukhni, Pak, alah, Pak Buya, lo kawan. Padahal awak adiak, eh, lah. Sabananyo untuk menghormati. Mangajak masyarakat, sadangkan bupati jo dihormati dek pakia. Apalagi kito kan itu masuak Pak Ali Mukhni. Ali Mukhni tu ajo sangaik, bangga dengan bupati yang urang surau, dengan wali kota urang surau, Bapak Ibu. Nah, kini, apalagi Bapak Kapolres, awak patamo kan mancaliak polisi-polisi minta sadakah tangah jalan tu kan banci bana. Banci bana kan? Insya Allah, barakaik Kapolres ko ado, Bapak Ibu. Yo caliak lah, Polres. Kalau lah ampia-ampia kiro tu minta sadakah, eh. Minta apo minta sadakah, eh? Iyo. Cubo tanggal 5, tanggal 4 tu bagaji dah, minta sadakah lah. Kalau ambo maaf lah, tajadi diri ambo. Ambo dari Padang ka pai ka tampek tu, ciek, ka tampek ciek numpang sumbayang, tampek ambo apalah tu. Ka tampek, ari lah jam 10.30, target ambo sajam satangah tu Padang ka Kampuang Asuang tu. Oh, ado pajago minta sadakah. Ah, Buya pernah ngecek ambo, ciek. Nyo kalau ndak kama bantiang ka babega, Allah kalau disamo jo awak, ado bantuan datang. Iyo bana, ciek. Kiro ambo kan salah ambo ado, kan salah tampuah. Anu ko ciek, nampak, eh, pasak antang je dek awak apo ko je. Nah, itu kan, salah kan masuak, eh. Kan salah, salah ambo. Ambo akui salah. Ah, dari tolong yo boleh, Pak, tu. Oh, kalau nan sabananyo kan dando 250 ribu. Tu ambo dek pakiah, pakiah salah boleh, tu. Ambo dari manasik, ambo ka umrah, betul, waktu tu, ambo jamaah manasik jamaah. Akhirnyo, Bapak Ibu, pilih aja, Pak, yang murah, ada 100 ribu, gitu kan. 100 ribu, tapi kalau 10 siap. Takana dicek dia. Kalau awak sudah tersasar, awak ado menolong. Apa dia, Bang? Talancok je dulu duit, Bang. Bukan, Bang, minta 100 ribu. Ibu banyak apa, Bang? Dulu. Ibu walaupun tak ada pernah, Bapak Ibu dah. Banyak piti pun dah. Nan bali minyak oto pun tetap aci yang lagi, Bang. Itu lah lima jo basobok, eh. Sari ni dah. Beko kalau ada dia minta, eh. Masalah cie je, cia. Masalah minyak bensin tu payah. Jadi, ambo pitih ambo pambali bensin adonyo. Kalau pertama, kalau siap manambah ka duo tu, itu je. Satu, kalau ditolong satu puluah ribu situ tu. Iya, iya. Dek awak lunak, awak lo surau tu, dah mesti lo bagi agiah awak tu. Awak lo buang tu bagi agiah. Ah, iya. Bapak, dia mau naik kelas, Bapak. Ah. Itu tak kecek dah, ada rencana-rencana, enggak itu. Dah ada rencana-rencana, dah, tapi mau naik kelas. Dia mana nak lama, dia mau bagi pitih ambo tu, kira. Kau pitih kau sadakah. Sadakah, kan, eh, kau kan, eh, Pak. Ah, maksudnya kalau dia turun ke Pak Aceh, Pak Aceh, maaf, Pak. Ah, itu yang. Yo, indak ikhlas, manga 100 ribu, 5 piah je kau ikhlas. Polisi kau nambah makan, Pak. Adiak ambo, Bapak Ibu, dinas kini ko di Lantas Kota Pariaman, si Daniel tu, Pak, itu adiak kontan ambo. Di tangko ado kawan tu, apak tu bansaik, tukang Honda beca je. Pak, bali ado, ah, ndak dosa, Pak, padiam dah. Bali aja lah, aia kuah duo ribu. Kan elok bana polisi tu. Dosa, Pak, kami tu. Bali aja lah, aia kuah duo. Kan 4.000 tu je, Pak. Elok sangaik polisi tu sabananyo, hati sangaik elok. Acik, dia kira dia ciek. Acik Daniel, ambo ndak, Pak. Ambo ndak tahu dapat tali keras, dapat dalam kiri, indak. Dia model, Pak. Betul, Pak, tahu wirid, ciek. Ciek pernah pergi ke rumah ambo dak? Wakatu wirid, akhirnyo ni, kiro pajak, mabok jamaah tu ndak basim, otomatis pajak dibawa ka Kota Pariaman. Tu ditangkok, eh, adiak ambo tu. Si Daniel tu, bukan Daniel. Telepon ko, kami ampek oto dari Tiku Tangko, dari Kabupaten Agam, ka mangaji ko mangko, baa ko tatangkok. Sia ko, mangko ah, ditelepon si Daniel. Iyo, ado mangko ko, jo katu, katu, katu je. Kaelokan polisi tu, Pak, dianta ni jamaah tu, inyo manyopir je. Nah, ini ka oto lain tadi. Dianta ni jamaah tu pulang, apo ko diproses tu. cari kursi tu. Banyak tu, masyarakat raso badunsanak dan bakawan, dan sanang ati cari kursi. Kini ciek lai nan paling hebat, terobosan Kapolres, Kapolres tu Kamtibmas di ado tiok kampuang. Apo jo masalah, ndak cari mangadu jo ado. Jadi, untuk itu, ambo bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala karena pemerintah sangat memerhatikan masyarakat yang kini. Lah, kini kita melihat tema berlindung di bawah keridhaan Allah atau bekerja di bawah yang diridai Allah akan mencapai hidup bahagia. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Kecek Tuhan kito tu sanak, bapak, nenek, maaf, Pak, ngerti ya? Ngerti dikit-dikit ya? Ngerti semua enggak? Bapak orang, bukan orang Minang. Jawa, Jawa tu kan ngerti. Oh, maknyo, Kapolres Piaman mana mengerti? Ah, mengerti. Walaupun ngomong, mengucap nggak bisa, tapi bahasa Minang dia mengerti maksudnya. Coba kita lihat. Allah berfirman, "Wahai urang-urang beriman, pacikan agamo jo gigi." Kalau mandiang ko buya, manyulah ciek di gigi ke tangan. Baagamo ko ndak di siko, mungkin takana diciek buya macam ni. Kalau di siko di gigi, ha, tangga ai. Tapi kalau iko bagigi, buliah balimo juo lai ka tangga. Balimo tangga lah, gigi, wah, ajo sayang gigi, ha. Jangan balimo ko tangga. Dak tangga ko, itu nan wa'tasimu barek. Arti kato, jan sampai dek dingin, dek lambek pulang wirik, tingga subuah tu jo iko lah. Bara sumbayang subuah ajo, ni talalu baik kau. Ungku Bandaro Sakti tu lamo lah bacaramah, eh. Mangalo ungku lah lamo bacaramah, bupati lambek tibo baik kau. Samo Bapak Ibu. Apo mangaji di Bandung? Di Bandung tu judulnyo dibuek Bapak Ibu Maulid Nabi membentuk karakter manusia dan beriman yang bertakwa. Sabananyo ndak dibuek judul lah, kato tu je lewat. Tapi untuk selebih meriah dan semaraknyo kan harus model tu zaman tu. Mangko lah, teh lo pado caleg ni, Bapak Ibu. Kalau caleg kan mambuek spanduk kan sakali 5 tahun je. Kalau ambo tu hari je, Pak. Bisuak caliak ambo di Padang, Pak. Dulu spanduk, dulu basuo, dulu spanduk, dulu spanduk. Tiok malam, pakai spanduk, wah. Yo gagah lo, kalau caleg gitu. Bupati sakali 5 tahun lo, buek anu, spanduk, dulu, cari. Nah, jadi gini, Bapak Ibu, itu tando ndak kuat, tando ndak benar-benar mamacik agamo Islam. Awak alun marasokan indahnyo jo syariat, alun marasokan indahnyo dengan Allah. Kalau taraso indah dan lamaknyo, Bapak Ibu, caliak ibu urang manggaleh. Tagaso-laso, tarasa nikmat berjualan di pasar. Parak siang, Bapak Ibu, ya, jago pai ka pasar. Apo dia? Kakak tu cara mambuka. Awak je tadi lah tibo dah buka cara. Awak lah sumando lah sikumbang tu, so kata enyek. Oh, sana aja tadi minum lima, tapi mambuka lah dipilin-pilin lah, Bun. Kira dah bapilin dah pacak piak. Baik, Bapak, di belakang. Lai nampak jo, Pak? Lanjut? Oke. Dah baa lambek pulang? Padahal nyo mampir sikonyo tu. Ambo, Bapak Ibu, sajak patang istirahat, Bapak Ibu. Patang ambo barangkek jam 7 pagi manuju Banten. Tibo sinan acara malam, istirahat di 3 jam, 1, 2, 3, sampai 5 subuah, barangkek pulang lagi jam 10 pesawat ambo, jam 2 ambo di Majlis Taklim Sungai Garinggiang, Bapak Ibu, pelantikan di Batu Gadang ciek. Itu cucu juo lagi. Sudah tu jam 4 melanjutkan acara ambo di Manggopoh Agam. Sudah magrib, Bapak Ibu, ambo istirahat 10 minik mangaluan mato, tibo lo telepon dari guru nan maundang di siko, Tuanku Darmin Sari. Langsuang barangkek kami, Bapak Ibu, tibo siko jam 9 lewat 20. Insya Allah, sampai kini urang mamintak lo ki jam 1, piri den datang lo. ko, Pak, ndak lamo ndak paralu. Kalau kupikia-pikia, ciek dulu jo urang jadi tuangku, iyo lamo ka lamo je, amuah 2 jam gai, amuah 2 jam satangah gai jo tu dulu. Yo jo tu si Bisati, jo tu Darmi tibo, den kukuah, den kukuah. Lah litak gai, bagan tu dah den taruih, yo. Kalau kini kiro ambo seleksi, Bapak Ibu, kaji ko ndak lamo ndak paralu doh. Mangarati dan paham tu ndak paralu. Di yang harus kito pahami ko, kito ingin marasokan nikmatnyo di bawah lindungan syariat ini ko. Baa caro e? Cubo. Awak kan pernah sumbayang dan pernah lo tingga sumbayang. Ado ndak? Pernah awak solat, ado lo pernah tingga. Cubo tanyo ati awak, cubo jawab dek awak. Ma nan sanang hati wakatu sumbayang tingga pado sumbayang ndak tingga? Oi, kalau sumbayang awak lai sanang ati? Kalau tingga sumbayang sanang ati? Ah, tu manis iman namo. Jan awak ngecek-ngecek lo marasokan manisnya iman. Datang kecekan arah ko maraso ne, ah. Ka tu maso ne, iyo manis iman. Kenapa dia solat? Karena dia beriman dan bertakwa kepada Allah. Kenapa dia zakat? Kenapa dia haji? Kenapa dia sedekah? Kenapa dia baik? Karena dia iman dan takwa kepada Allah. Ah, taraso manisnyo iman. Bu, kalau ibu pai ka Padang, atau ka BRI Pariaman cabang BRI 0321, BRI cabang Pariaman, Bu, ka situ, mambaok pitih 10 juta dengan buku rekening lengkap. Kalau litak paruik ibu, bapak ibu tibo di sungai, di simpang apa, kiro-kiro manga simpang apa tu tampuah di siko? Sungai Sariak. Kada ibu, eh? Kada ibu. Amuah pitih 10 juta dalam sako. Awak ka marasokan manisnyo amal, Bapak Ibu. Ko contoh, urang Minang ko labiah suko ciek bilo dicontohan pado ciek lagi dia. Sanang ati. Nah, cubo jadi ya. Paruik litak, tibo di kadai ibu, pitih 10 juta lah bakabek jo kaajaiban lipek siko ah. Baa kiro, Bu? Ditangguang dek awak singgah kadai ibu tu? Tidak. Jawaban yang benar. Tapi, Bu, awak ka Sungai Sariak, paruik litak, ado pitih 50 ribu dalam sako. Baa kiro-kiro singgah awak ndak? Yo. Cubo tanyo mo, singgah awak ndak? Yo. Yo, karano 50 ribu bisa dibalian ka nasi. 10 juta bisa dibalian ka nasi? Yo. Wah! Tanyo mo ciek lai, Bu. Ma nan baguno dek awak pitih 10 juta pado 50 ribu? Lah awak jawab tadi mah. Ma nan bamanfaat 10 juta pado 50 ribu tadi? Ma nan baguno dek 50 ribu pado 1 juta? 50 ribu. 50 juta tu mau taruih bukan dunia. Ka BRI, setor 10 juta. Poi tak kaja-kaja tu pulang bocor, Honda mati lah. Kalau kaja-kaja tu cak ado je tu tibo musibah. Itu mako Nabi mangatokan, tergesa-gesa tu minas syaitan. Ndak buliah tergesa, apa aja kali tak, poi santai lah. Jadi aku iya jangan aja. Iyo, ambo kalau Buya tu, Bapak, bilo tabayang dek Bapak Ibu jam bara jo, yo apo jo panyakik ambo ciek. Kalau Buya nampak, kalau kaji Bapak Ibu tabukak, sakik gigi ndak ado. Apo jo panyakik, bilo tibo di ateh meja, wajib sagalo panyakik abih. Kalau ndak sakik gigi bara, ah, Bapak Ibu, aduh, mati. Yo kan ado. Nah, jadi, bahasa kita itu. Kalau nampak di awak tadi, nah sakah apo mukasuik sabana ko? Mukasuik sabana, bialah saketek tapi bermanfaat. Banyak indak ado manfaat. Bapak Ibu, awak bara kali disuruah Tuhan sumbayang sahari samalam? Duo lah. Kurang aja deh, guys. Eh, sumbayang bara kali sahari samalam, sanak? Limo duo. Awak mangko alah tu kadang-kadang nyo limo, dah ciek nyo duo dibuek. Subuah tempo lah. Magarib talambek, isya latiah. Alai, luhua ciek nyo ko buek takaja. Ko rumah lo pulai tu nyo, rumah pulai lalu sadolah nak cak lah ko. Nah, kalau Acik lah mangambarkan tadi, tahun 2018, acok bolong solatnya, mamintak dan mandoa kito ka Tuhan. Tapi caro mudah, Bapak Ibu. Kalau awak mamintak, mamintak, mamintak jo ka Tuhan, tapi ndak awak bawa sato Tuhan, ndak bisa, Pak. Awak mintak supayo padi wak boneh. Iyo doh awak mintak tu. Supayo razaki lapang, lah doh tu. Supayo badan sehat, tubuah sanang, ado mintak ka Tuhan. Tapi tolong libatkan Tuhan. Kalau awak mamintak, Bapak Ibu, ka Allah supayo banyak razaki, pastikan di ati wak yang maagiah jo yang mambuek razaki tu Allah. Kalau awak mintak ka Tuhan supayo awak sumbayang ndak tingga-tingga, yakinan di ati bahwa awak tagak sarato Allah, awak rukuak sarato Allah, awak sujuik disujuikkan Allah, awak ado diadokan, la ilaha illallah. Kalau awak aja sumbayang, Bapak Ibu, sabanta panek, Pak. Yakinlah, kalau awak sumbayang, Bapak, panek, bosan, latiah. Di Jakarta, bosan, Bapak Ibu. Kalau sumbayang karano Allah je, sabanta je. Tapi kalau solat sarato Allah, sumbayang jo Allah, pasti indak pernah tingga. Ado pernah Tuhan lupo, Bapak Ibu? Ndak. Ado pernah Tuhan talalok? Ndak. Ado pernah Tuhan sakik? Ndak. Awak? Nah, tu mangko awak takah tu. Sabab awak ko ndak samo jo Tuhan lah. Ado lo urang patang ko sabanta sijau manangih buya, Bapak Ibu, manyalasaian e. Mangecek ka kami, "Ulang e dikacau e jamaah, dikecek e awak Tuhan. Kalau sumbayang tu, Ngku Bandaro Sati itu alun kaji tu lah. Tu baa nyo Ngku, ha, ko zaik Allah." Mancaci gigi se. Bagalau masyarakat. Ilang kaji, lupo guru, tapaso buya turun tangan ka pelosok-pelosok manyampaian kaji tu, supayo urang kambali kapado jalan Allah baliak. Mari kito basamo siko, awak Tuhan. Oi, awak Tuhan. Lah baliak, awak Tuhan. Ko iyo doh Tuhan, jo tagak surang kami dendam. Iya. Ko iyo dak tahu. Ado lo ko mangalihan kaji. Ko nasihat Allah. Ko nasihat. Ko nasihat. Dak ado kaji dak jam-jam model itu, Bapak Ibu. Tu baa ko? Ha, carilah kaji ka guru masing-masing. Baa caro itu, Ngku? "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Ilangkan alam baru nyato Allah. Ilangkan diri. Baa caro mailangkan iko? Kalau di sini saya ko, kaji ayat karajo tu barang kasa, ayat sabita tu barang laloi. Uji am surang diri, uji muhad zat Tuhan nan bernamo la ilaha. Kembali ke pokok permasalahan kita. Awak tadi lah tarimo satu, bahwa badan awak, hati awak sanang apobilo awak solat dan busuak bilo tingga solat. Sai. Nan kaduo, Bapak Ibu, ado duo porsi lagi, sama saja. Yang partamo, baco Quran, mangecek tu kan? Zikir, mangecek? Oh, tasbih, subhanallah, mangecek. Alhamdulillah, mangecek. Allahu Akbar, takbir, mangecek. La ilaha illallah, tahlil, mangecek. Iyo mangecek sampai tu? Sudah tu, ado lo kecek-kecek lai. Takana dek den laki si anu tu lai pulang. Jawab dengan jujur, Bu, ma nan lasuah manyabuik nan sabanta ko daripado manyabuik la ilaha illallah? Ah, ngaku. Mantap ibu-ibu siko, Beb. Mantap, tapi saran ambo, Beb, kalau mangaji sudah ko, mulai ari jam 8. Buang jauah bagi cek, cek, tiku, Beb. Dari tiku tadi barangkali jam 8, cek, kok tiba jam 9 ko? Kiro, cek, macet di jalan, oh, Simpang Ampat tu kan, cek, jambatan baru, cek, oh. Ya. Alah, satangah jam lo sinan, la ilaha illallah. Lah tigo bos kota. Misalnya, jam 9 lah tigo bos kota, eh. Ah, di harapan ambo, Bapak Ibu, sakai ambo sangat bagembira mancari awak, walaupun ari lah satangah 2 baliak, tapi awak tetap samangat, Bapak Ibu. Walaupun lah jam 2 baliak, kurang 10. Lah, jadi kini ko, ambo kasih ambo tu, ambo kasih ambo hanyo satu. Kalau lah taraso di ibu, lasuah ibadah daripado ndak ibadah, ndak basusungguah dah, kawan wali. Ka surau je punyo patang Senayan. Ambo doakan kami, sabab ambo di sini tu, Bapak Ibu, acara di Kota Padang, Bapak Ibu, dalam acara muhasabah, yaitunyo dalam rangka pergantian tahun. Ndak amuah nyo manulian dalam rangka tahun baru aja. Dalam rangka pergantian tahun, mari kita sama-sama muhasabah diri dalam rangka, yaitunyo manyanangkan diri awak ko jo zikir, Bapak Ibu. Ah, dan tausiah jo ambo, Bapak Ibu, insyaallah, Senayan, ambo barencana tu, ciek, sabalun kamanakan ciek, ambo bawa ka Padang. Tamasuak urang rumah ni, kan. Urang rumah ambo, Bapak Ibu, Anam. Anak e. Kecek bini awak. Kabek lai. Kalau bini ambo anam, anak e. Dia anak itu kudian basabuik itu tangah lah. Urang ambo anam. Tu nian je ni. Ah, anak e. Kamanakan Aciak anam. Kalau pai ambo barayo ka umah Aciak, cameh Aciak. Anam lah. Kali 50 aja 300. Tapaso dek kira Ciak pitih satu bagi-bagi anak kan. Tu mah kono nak barayo macam itu, sabo Ciak banyak, Aciak barayo ka umah ambo sudah lai. Nah, Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, kini ambo sampaikan melalui Quran dan Sunnah dan hadis Rasulullah bahwa fastabiqul khairat, berpacu dalam lebih menyampaikan kebaikan, membawa diri masing-masing. Diri awak ko dibawa kapado yang benar, mako diri kito akan lasuah, diri kito akan enak, diri kito akan bahagia. Jadi apo? Ado wajah urang bercahaya karano pitih banyak. Salamo pitih banyak, bacahayo sajo. Iyo ndak? Ado urang bercahaya karano nyo bapangkek, salamo nyo bapangkek, cahayo sajo. Cahayo ndak, Bapak Ibu? Iyo ndak? Ado urang bercahaya, Bapak Ibu, dek karano nyo muda, salamo mudo bacahayo sajo. Ado urang bercahaya karano ado ilmu dan beribadah sampai mati. Mato caliak Buya pulang. Buya kami, guru kami, kami sapaguru jo Ciak. Saguru sapaham lahia jo batin, ndak ado bisa dibantah. Baa manuruik paham Tuanku Allah, agak tu lah manuruik paham Ciak. Ndak bisa diindakan gitu lah. Kama jo ndak bisa diindakan. Kama jo pangadilan diakui tu. Ha, Buya bapa sampai ambo mambasuah, mancuci tu, sampai bau sawan. Sajak baru digabuik Buya tu sampai saluruah tubuah jak bau sawan kanai di tangan ambo. Takana lah sadang mandi tu, tibo Buya Ismet dalam ujan. Buya maningga tu, tibo ari tu ujan, Bapak Ibu. Ko caliak wajah Buya, saudara lah maningga dunia bersinar. Ado ka maningga bapitih? Ado ka maningga tu kayo? Ado ka maningga tu bapangkek? Ado ka maningga tu rancak lai? Tapi beliau kenapa bersinar? Karena yang bersinar di situ bukanlah beliau, cuma Allah, hasil daripada esensi, hasil daripada karya, hasil daripada amal, hasil daripada karajo-karajo baiknyo itulah yang menghasilkan cahaya di wajahnyo. Jadi, kalau ingin ibu-ibu awet muda, kalau ingin apak-apak ganteng selalu, maka rumusnyo murahnyo, Bapak Ibu, acokan muko mancaliak Allah. Maksudnyo, mancaliak karajo la ilaha. Usahokan, Bapak Ibu, salamo iduik pai ka Baitullah. Ado di siko ko suduik ko namoe, suduik ko Hajar Aswad. Di sini rukun Yamani. Mukasuik di siko tu nagari Yaman. Sini ado Hajar Aswad. Tibo di siko, bismillahi Allahu akbar. Cium, artinya kita mencium Hajar Aswad itu di naskah. Bercahaya hati, co tanyo bu, urang pulang di Makkah tu nan ndak babaliak kiliak tu apo pueh kecek? Ado urang pulang di Makkah tu nan mangecek payah sinan? Ah, kecek sanang, lasuah, iyo? Ah, apa rahasianyo tu? Karena malaso lasuah dan indah, karena hatinyo sanang bana mamuja, mamuji.